Hello, sopite ho. Nabonchauvin nikho pha kahin bol uvin. Lamka adeh a Tuibong vel a um ho. Vung Collection kiti hi nana jah kha tauvem? Na jah kha diu, nana het kha diu katahsan in. Tumasang langa chun bazar sunga dukan neocha khat na bol ahin, hijongle tuhin vang hoitah lentah a Vung Collection kiti banner jong lentah a kitah in, hiche ho jong nana het kha diu, nana mu kha diu katahsan in. Chutah le, tuni nikho hi i unu Vung a dinga, Sister Vung a dinga hi a birthday jong ahin. Chuteng le, dukan thah honna ahi toh dungjuiya mi amun a location helou jong tampi um diu katahsan jeh a chu tunia hi video kahin bol ding ahin. Hiche Vung Collection a hi i dei jouse kikim ahin na. Na dei jouse, na gahol jouse jong namu ding, na hol lou, na geldoh lou, na dei jouse jong asung hi na lut teng le na kikim soh kei ding ahin. Hiche chu a location hi iti ahile, Tuibong ahilou le Lamka sunga um hon het soh kei diu ahin, achunga hi Revive Saloon jong aumin, ateng le eiho ga het thei pen a hi Canara Bank kom ahi ong. Canara Bank kom ahin. Canara Bank hi ahelou koima i umlou diu katahsan, hiche Canara Bank mai tah, akom tah hi ahi jengin. Laiya hin hung uva le, lenpi tah a ABC sim thei jousen, Vung Collection, Tuibong kiti hi i simdoh thei diu, i het diu katahsan in. Okay, sopite ho. Athu in kasei chim thei pon, kasei chim thei pon, asunga ipi ipi um ham ti hi na het nom soh kei diu katahsan in, khatvei asung ga lut u hite o. Okay, follow me. Hiche lai hi push kiti ahin, na ga sot ding, sot ding, na le loi lou ding, na loi a le, mol na ne ding. Okay. Hiche asung i ga lut na pat na hi nom pan jeng ahi tan na, guys. Ateng le hiche langa hi. Hi. Sister Vung, hiche store neinu, Vung Collection aneinu mong mong ahin na, ama ahin. Hiche hi ahung kihon doh na jong hi naicha bou ahi nalai in na. Naicha bou ahi nalai jin, hijeh a chu store thah na bolna congratulation ahin. Chuteng le Thank you, tuni hi Simboi. Congratulation seh hilouvin happy birthday jong i ga bol na. Tuni a birthday jong ahi na. Ahivanga mi chu kum ijat nahi tam, sum ijat na san ham ti hoi kidong pou tin, a birthday ahi ati chu nei het chu ahi jengin. Guys, hiche asunga jong hi thil tampi aumin. Na dei na ngai jouseu kikim a, na dei na ngai lou hung vah lut leu chun na dei ngen jong hi nalai ding ti jong chu kahin hetsah ahin. Chuteng le ipi ipi um ham ti ho hi jo teng le i unu jo, sister nu in jong hin sei nan tin, eiho khatvei rough chet nai ga het ding chu le chapang ho kichepna gari ho ahin, chuteng le cosmetic thil ahin, pahcha ho ahin, ateng le chapang von ahin, numei von, pasal von, kasei chim thei hih in, asei jou jai hin sei be be leng kasei ni lhum tei tei ding ahi jeh in khatvei. Hiche langa ipi ham, hi ho them, khut jem them, ipi ipi ham, hiche ho hi ipi kiti hi ham he? Jewellery kiti na. Jewellery. Hiche ho hi bracelet, antique earrings ngen hi ding na. Bracelet hi ding, chule ring jong um ding, earring jong um ding, chule chandi, silver thing set na. Okay. Chu jong chu um ding in tin, chule 18 karat gold plated ho jong um a. Okay. Gold thing vang um lou. Hiche hi ahile, hiche lang jewellery lang hi na. Aman lhom pen ijat hi a, aman tam pen ijat, budget na pat ijat gei um ham? Alhangpi a hi 50 man jong chu um in atam lou na. Ahivang alhangpi a hi 200 to 5000, 6000 kikah ho. Okay. Guys, jewellery lang hi na lunglut na nahung lut nom a le 200 na pat 5000, 6000 nan kipoh a le na dei dei na cho chai jeng thei ong guys, na hung kigo uvin na hoi thei mama e. Adeh deh a jewellery langa lunglut ho hin. Kei hin, hiche ho lang hi kaha het them poi, hung ve leu chun na dei ngen u hi ding ahi. Ti jong chu kahin hetsah nahi uvin. Chule wedding a ding hi jong le, hi set ho jong um na. Wedding ho ana. Okay. Hiche langa hoi a, hoi ta. Chong hi chain anti tarnish ngen hi na. Hoi ta. Tua ka din hon pen a hi kimu thei lou hin, hijongle in jo teng le video a chu hoi ta bon a details ta kahin vetsah diu ahi na. Okay, ahile abana hi cosmetic lang sang hi ga ve u tin ipi ipi um ham ti ho hi. Kei hin hiche ho lang pang hi kaha het behseh lou hin. Akihoisah behseh kihi lou. Hiche a hi ipi ipi um ham ti hi nangin nin seipeh na chu na. Brand chom chom um in tin select kibol na, India hi hen lang Thailand, China, Korea na. Hilai ho hi alhangpi a hi sunscreen, toner toh, chulai ho hi face wash na. Okay. Hilai section hi, hilai hi le lotion ti ho. Chule face masks ti ho na. Collagen don tho ti ho. Alhangpi a hung hin tin chule hilai ho hi ahile serum, face serum na. Day cream, night cream, chule moisturizer. Okay. Hilai lhangpi a hung ahi e. Guys, hichi lai a hi, adeh a numei hihen lang pasal hijongle, amai langsang ahilou le, atahsa langsang ipi ipi kisep nom ho, alunglut ho dinga, cosmetic langa lunglut ho dinga. Hung valut leu chun nangin nakitopi, ipi product nadei ham, ipi brand nadei ham, chu jouse jong chu kikimsel in. Keiho hi ti ahile, jingkah hung tho le tui dap mai mai phit khat lhinga kikoi jing ahi in na. Hinla, themkhat kinalsah jep diu ho dinga, nungah hel dinga kigo ahilou le, gollhang in hin hel in ti tia kigo ho dinga chulai kisepna di hoi tah tah, nalim mang leu leu a nakisepna thei u tampi um e ti chu kan hetsah u hin. Okay, ahile. Hilai ho hi lipstick ho na, lips lang hi ding. Hilang hi foundation, primer, concealer, blusher, abona makeup kim soh kei ahi e na. Compact hihen lang press powder ho jong. Guys, ken thil dang kahet poi, lipstick bou hi kahet in na, numei ho khu. Nungah khu amel iti hoi in hoi jongle, anel khu dup deh doh a hung vadoh le hoi lou ve hin. Gollhang nikhat na bazar a kavadoh le gollhang nga beh in eidei chu hen nati le, Vung Collection a nahung lut ding hiche ho hi. Hung kinu le chun, nakinu jang lai chu ken kadei chat pan ding ahi nge guys. Okay, ahile, abana hi, hilang hi toys ho na. Oh, toys. Atamjo hi metal ngen hi ve, toys ho hi na. Chulang toys chapang ho kichepna hin na, guys. Ajat jat um e. Tulai tah hi, inmun neilou apoimo in, inmun nadei a le JCB jong kijo jong choi khut sa thei ve. Remote ho jong um ding na. Remote car ho. Hiti ho hi, sound toh, a light toh, akot hon thei soh kei na. Chulai a, police ho. Cho hi, battery a. Remote na ham, battery a ham cho hi. Battery hi jing, remote jao lou na. Chong hi dei dan dan a adjust bol thei na. Chapang ho kichepna toys, gari jat jat, idei, car idei le um in, bus idei le um in, JCB idei le um in, Rubicon ho jong um ve ta. Kati, guys. Hiche jong hi. Sound toh light toh um ve. Atah a nanei nom a le, alim in hung nei masa u. Chong chu kot hon thei hi ve ta. Bon in chong na san jong hi hon thei hi na. Chong la doh thei chu. Chong hi na mo. Acha, acha, acha. Anung lang amai lang jong hon thei. Acha, anal mama chi, chapang ho kichepna toys lang ahin na. Chapang ho. Hilai hong hi na. Chapang ho, nanu te ho koma kiphin pat thei tai o. Vung Collection nahung lut uva le. Auto a. Thei le le thei le. Hiche auto a hi. Nanu tho toh, napa tho nahung kipo uva, Vung Collection a thil nahung kichoh diu hi a. Anal thei mama e, guys. Chapang hi leng kakiphin dou ta le, tua hi la kati, kakiphin popo le, ka inkoten eijep ding uvin ale. Okay, alang, ang langa hi. Chu hopi hi. Idei dei a tuva lhai le le na thei di ta la na. Abona na. I on phot le, charging bol le. Oh, charging bol a. Amo hi. Ya kati. Chu hopi hi. Aneo ni jong kipu thup thei e tai chu a. Ei pu jou mama. Chu hi ijat man man iti ti hi. Chu chu na kibang lou pi a price hi 14 um, 15 um na, 13 jong um ve. Ijat na pat ijat ham ti ho chu na. Chu chu 13 a pat na 15. Okay. Chulai kichep no hi 13 a pat 15 na. Hi lou pi car ho hi khia na. Hilang ho hi le man lhom jong um de man tam jong um de na. Okay. Chu kichep no hi na. 13 a pat 15 kiti ho hi dan hi. Ahile chulanga hi guys tulai ta hi. Gal nei te hi uvin, asi, aset, ate, akhang hi gal a kigot u ngai jin na. Chapang hi jong le chun, nahung pi na pat gal nei te hi uva chu chu hi. LMG ho jong hi kichoh de o. Chia kati Meitei ho i lhut le koi ha. Meitei chapang ho na lhut na diu chu ho nahung kichoh ngai gai. I on ni bol a hi le, abona round a kikap thei. Koi chu ong khat vei ga try te. Chulai hi chang kikoi lou ham chai chang thun ding na chai ho soft bullet hi a. Chulai a hi, chi hi me ni hi jing hi a na, hilang charging bol ding. Chi on. Chi on na, chi hi. Ging dam. Oh, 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 oh. Chi hilai chi. Oh, oh. Guys, ka het lou. Kati, kei jong bang gal a dinga kigo a. Chu on ji jong ka ne, na guys. Chu hi kichoh a le e. Hiti hi tu di di ham. Hiti ham khat hi di dan. Ka den. Meitei chapang ijat ham khat thimil diu ahitai cha hi ka mai le. A off na chu ka hol mo kit ta. Okay. Guys, si achang na. Cho hi achang. Achang na, jop thei. Cho hi na thu na le. Phai lang khu na doi a na ket ket jeng thei o, na in mai chan gei u pha di vang a ting le, AK ho jong a um in ting le. Thal adang dang sniper ho jong tampi um e, guys. Chate ho, na nute ho koma na kiphin na diu tampi um e na. Ating le, chapang music na lunglut ho dinga jong keyboard ho jong um e. On bol di hi jing a na cha hi. Okay. Oh, ha, kati. Chi on na bol a le English te la jong na sa thei, Korea te la jong na sa thei, Japan ho, Kim Jong Un jong na sa thei he. Kati na sa mong mong e, guys. Keyboard kichepna dang dang ho jong um in ating le, joa chapang ho gari ho jong chu hita in, ating le lang side na hi, pahcha na. Pahcha hi ho dingin thupi mama in, aloupi mama in, thina manna kana lhisona nikho a jong kimanga, kipa nikho, golnopna nikho a, ima jouse a hi pahcha hi poimo ahin, adehset a gollhang ho, nungah ho chu ipi le vang thanom atai ti chu kan hetsah ahin, pahcha ho lang hi khatvei ga lut hitin he o. Abona hi sep thu ngen artificial ngen ahin na. Artificial ngen ahin. Cho hi artificial flower ngen ahin. Ipi pi a hi, cho hi ipi a kimang jam decoration a. Decoration a hi. Kati pahcha hi apanna tam mong mong in. Achom chom a man thei. Ipi pi a man thei ham nangin het kham kham chu nin seipeh ti mo he o. Home decoration hi hen lang. Ahilou ahile thina ho, kipa ni na. Chule, kipa nikho a man di jong tam, thina a jong hi ding na, birthday hi hen lang ahilou, anniversary ti ho jong na. Aman na di tam mong mong in na. Home decoration in a jong na. Pahcha jong hi design jat jat um ahin. Amun toh kitoh a man ding hi na, asunga hin tampi um e ti dan dan a modify bol thei. Okay, chuchu iga het u hi in tin. Chuchu pahcha ho hi in tin. Atam e guys, ana ngah le lhun lang vetsah be be ding jong tampi um nalai. Atah toh kilou tah um ve ta. Ho jong hi na. Choi sep thu hi vang atah toh kilou a kilou thei. Kei jong ka lhun a chu kitham kha le hen lang le kisubal dam kati le sep thu ngen na hi in na. Olmo ding um poi. Ating le, tua hi, dang dang vet thei thei dang in ve uvin tu hin. Hichi lang side na hi in vet diu ahitan, lang side kichai tan. Tua hi lai a hi, nail polish ngen hi ham hi. Cha hi nails hi lang kah hi hi a. Cha hi hair lang na, shampoo, chule conditioner, hair mask na, hair serum, chule chi pasal a hair gel ti ho na. Oh, gel ho na. Okay. Guys, sei tam ding, bol tam ding um poi e. Numei ho a, pasal ho a na. Ating le, cho hi, shampoo ho tam jo hi numei in aman ji hin. Pasal in jong man nom le man thei. Pasal numei um lou pi. Okay, chilang hi ipi hi ham? Chu hi toys ngen chang. Oh, guys. Supermarket ti ho na, kitchen. Chivang hi, chilang sang hi. Numei ho dei thei ngen ahi tai na. Numei ho in. Numei chapang ho na. Pasal chapang jong hiti hong hi na. Oh, lang chu atam jo a pasal chapang in ha dei dei tan. JCB, bus, train kiti ho hi a numei dei dam. Chilang a doli kiti ho thiam hi na. Ahilou le dang dang kichepna dang dang chilang side na hi. Numei chapang ho dei thei ngen ahi in. Ting le. Chong chu me la chana sound ho um thei so. Hoi chu. Hi na. Okay. Ti hong hi, ti hong hi na. Tui potna hong, gas hong. Oh. Acha, acha. Chong hi. Hung doh tah tah thei na. Oh, oh. Acha, acha, nal mong mong e. Guys, numei chapang ho kichepna dia kitchen lang, buon me huon lang mopo ding ho a dinga hin chi. Hoitah a na, abona na toh he, i thamna lai jouse jong hithei, ating le, hichi lai a he. Abona hon thei ngen hi o. Okay, kati nal mong mong kati. Numei chapang ho, na inkote koma na kiphin lou leu. Atam hi, hichi tabang hi, lhom a hin na, nahung kichoh loi lou leu, na chan lou diu hi o. Lai a he chi. Basket hong. Dal tah tah kikoi e ong lai a he. Kihon a imi a le lai hung leng doh ding, na kihon pai pai diu e jong boi lou. Tui ho jong bol thei na. Dal, matar, anchang kikoi e. Acha. Oh, chi, hichi jong hi tui koi a le. Na toh dang. Na toh. Acha, acha, acha. Kaden, ana lo le. Kisu nai lou na. Ice cream store ti ta. Okay. Hichu hi ti le, a stock chu um na a, a koina di um lou jeh na hi a bom a kikhum tup chet na lai hin. Na dei leu na mit tah uva nahung vet thei uve. Oh. Okay, hiche numei chapang lang ho ahin, ateng le, wow. Oh, chulanga jong cycle, guys. Chapang ho dinga cycle jong aumin, ateng le kichepna gari ho, ahilou le. Hiche ho jong, kichepna ding in ahi jeng e, chapang ho. Na nu te ho, na pa te ho khatvei nanpui uva nahung lut u chu. Na deichat ngen u hi ding ahi jeng in. Cycle ho hi, ijat budget na pat ijat gei hi ham he o chu ho hi. Aneo ho na, kibang lou aneo chu tua hi, thai ni le tamtah hung lhung ding ahi na. Aneo pen a pat alen chan um ding, chu chu 3000 na pat a 7000 kikah. Okay. Aman bai e. Tulai cycle jong, aneo chapang a jong le 5000 noi umlou ta, ahivang hi lai mun a hi 3000 a pat 7000 chan gei bou um ding hin, aman bai ta a, namu thei u hi. Okay. Hilai hong hi na. Hiche ho chapang naosen a na, walker, naosen athah nei ahilou le, ache thei til ho a dinga jong, walkers umin, chulanga jong. Ahoi tah tah, kiman tah tah um e. Chule cycle. Hiche a hi na tou a na sot le le, na pan na sam leng leu a nan sot chu. Khu na het lou dei. Pahcha jong na, chong hi. Pahcha chu na. In, chu vang hi in decoration bolna ahitai. In mai an tun te. Chu hi ga ve le, kei chun in jo a chu. Thing tah tah toh, akibol dan chu. Atah tah kahi sah hin. Ka ga tham a hile sip thu ngen hi, chi atah tah toh kilo, akilo ahivang a. Abon chai sip thu ngen hi. Mot ho jong hi na, chi hong hi bon artificial. Oh, hi chu na. Athei a sung toh ipi ipi toh ga kikoi a hile. Hin atah tah kahi sah. Guys. Next a hi. Chi lang a hi. Chi lang hi chapang a. Numei chapang hin lang pasal chapang hi jong le. Von hoi tah tah amin. Hiche video hin ve chapang ho jong chu. Hilai a um von ho hi ga kivon le chun na kilop diu dan a kidang e. Adeh deh a, numei chapang ahilou le. Naosen kum aneo a pat na ahung khanglen ho ding gei a bon kei a um soh kei a hin. Smart thet thet na formal a jong um in, adang dang von tampi um e. Amun hung lut uvin lang hung kivet leu chun. Na dei ngen hi ding ahi ti jong chu. Kahin phondoh in chutah le. Thah jong hung lhung nalai ding na. Tua hi, tuni hi ki set up pan ahi na. Mabana thah thah hung lhung nalai ding ahi. Chulanga hi numei ho a, numei nungah ti dam. Nungah nupi, numei lang side ngen ahitai. Chu hi, tua lai mun a hung kimu hi, tuni ki set up pan bep hi jeh na hi, alhom chekhet bou, i ga mu thei diu a kikoi nalai ahin. Chi sanga tamtah. Hiche video hung kichai chai jing lang thai lang dung le lai dung a hi nong lut na le chi sanga hoi hoi na dei dei jong tampi um ding ahi e. Chulanga hi, chu hi, nupi, nungah nupi abon a hi thei ham. Nungah alhangpi a nungah, hin lang hi nupi ho na, hilai sung ho nupi ang hi je. Hilang hi nupi a na. Nupi a. Chilang tulai hi nupi nungah um talou. Tulai. Nupi ho chu nungah adei u na. Tulai nupi nungah um talou. Numei von ti tau te na. Nupi kihoisah tah tah ho jong khu nungah sanga hoi nalai ve. Ating nalai a hi. Sandal ho, kengkoh ho. Numei a, ipi ti ham, heels ati ham, ipi ti ham, kengkoh toh sang. Atan tha jung na liu liu a kibai le le no, tampi um e o. Hiche ho vang hi. Nungah khat in hin kisei le vang, alim jong kive thei inte, akeng chu nai kidei chai jeng mai thei na, guys. Hijeh a chu, kengkoh hoi tah tah, ipi pi kengkoh kiti ham kahe he ken vang chu. Keng chut kengkoh sandal kati le kichai jeng ahin, jong le, ipi tabang bang um ham ti, details a na vet diu ahitai na. Hiche hi a, ating le, guys, chilang a vang he, kati, kei vang khu kamu ti he, chilang a vang he, kave ngam he. Toka sungnung, sangkhol sungnung, ajat jat, a size dungjui a me, ahoi tah tah, a size dungjui a me. Hiche ho hi, mit na kimu lou di hi jong le, nangho lunglhai na dinga, ahoi tah tah, anal tah tah. Na ki-ah uva, na kichen uva ahile, nangho jong na lunglhai diu. Ipi ham, na lunggel u jong nom diu tina ahitai. Na, chilang ho. Mi jeh uva chu alou thei lou ahi na, chu ho sese. I ga nui ji vang uva hiche ho bei a hi hinkho man ha e. Oh. Dang dang ha sei dau te. Ha e ti chu sei jeng tin. Inner wear ho ahin, chuteng le sangkhol sungnung ipi pi tampi um e. Ale, langa ho hi ipi hita he o. Chilang hi newborn a di hi ana. Oh, apeng thah ti lou ana. Newborn a di hin tin kabolna chai nailou piu hilang hi na, hilai la ho hi. Tamtah apeng thah til til ho a di. Numei pasal hung ki, tamtah hung kikoi di hilai counter a hi na. Guys, chi hi chapang aneo lang ahilou le, ipi pi lang ho, ahung peng til lang ho counter ahitai jong chu lai a hi. Tua hi, tuni hi ki set up pan bep ahi jeh na hi, thil hi kigol tup man lou, kikoi tup man lou ahin, jing lang thai lang dung le lai dung a hi dimset na hung kisem ding, chuteng le lang jong hi, tu tiri a ding a hi open a um nalai hin, hinla jing lang thai lang dung le mun tin hi a-ong hung um lou ding, na deichat, na ngaichat jouse chu hung kikim ding. Tua hi, jing le thai le hin thil tampi jong ahin tol lut be diu na. Ahin, tua video a hin kivetsah ho seh seh hi ding ahipoi, ti sanga hoi jo le pha jo, na dei soh kei jong tampi hung kikoi ding ahi jeh in, ipi hile, hiche Tuibong mun a um Vung Collection kiti store hi khatvei hung vahlut in lang, hung ve phot phot in lang, hung try phot phot in ti chu kan tem nau ahin. Chule, hilang hi alhangpi a hi pasal von hung tam ding. Okay, okay. Tua open space, tua imacha kikoi louna ho hi pasal von, alhangpi a pasal von, upa a hihen lang, gollhang a hihen lang, ipi a hijongle, pasal lang ho, a sese lang a hung kikoi ding ahin. Room jong na. Okay, okay, oh. Wow. Chi ho hi um teitei ngai a na. Lai dung a. Na dei dei nan kichoi uva lai na ka kitry thei u na. Koiman na kitry na chu. CCTV vang kikoi lou. Koima chan na mu lou de tai. Hilai try room khu kisu dan dan khu si mi hung lut jongle na mu lou de. Okay. Chi pasal ho langa hi hung kikoi teng le, pasal von na dei a le, hilai dunga hung kiban le le ngai lou, direct lang na hung chi a le, pasal ho von um de hi jingin. Thank you for visiting. Oh, Semboi chi hi. Nei hung visit jal uva, kipa thilpeh a kahin pe ahi e. Oh, thank you so much na, kakipah val behseh jeng e. Guys, hiche bouquet hoitah jong kamu in, ateng le hiche tabang hi, na dei a hile, hiche lai Vung Collection mun a hung kisep thei, nangin na dei dan tah a na sep peh thei u, nangin na dei sanga hoi jo le pha jo a na sep peh thei u ahin, chuteng le carry bag ho jong na guys, aum in ateng le hiche lai a hi a logo, a seal iti diu ham a logo iti jong hoitah in akibe in, hiche lai mun a na kichoh, thil na kichoh phot phot na le, hiche carry bag pum a hi kipah tah a lunglhai sel a in lang na jot de ti chu gasei ahin. Kakipah mama e hiche Vung Collection ahilou le, ka u nu, ka u Vung in. Hiche kei imacha hilou pen mo mi lham pen a store ka visit na a, kachan dinga lom lou nungah hon jong eipeh kha lou nangin nei ga peh kakipah mama in na. Ipi le kakipah behseh e ti chu. Achaina pen a kasei ahin. Sopi u le naote ho, nungah hihen lang, gollhang hihen lang, chapang hihen lang, tehse hihen lang, koi hijongle, mihem thil dei thei phot phot chu hiche Vung Collection Tuibong mun a hi hung visit uvin lang, khatvei hung velha phot phot leu chun na dei na ngai atam a tam ding. Na lunga na geldoh lou u. Ahivanga amun nahung lhun teng ule na dei jong tampi um ding ahi jeh in. Lungset tah in hiche Vung Collection hi khatvei hung visit phot phot un lang, thil le lo na dei um a le, na ngai um a le hung kichoh un ti chu achaina pen a kahin sei ahin. Kitosot tu cheu hitin, kidem tu, kiseiset tu pailha u tin, ibol itoh lam uva, midang jat dang thil ichoh sam in, eiho thil kichoh tu u tin, kitosot tu te ti chu achaina pen a kahin sei ahin. Na, iti lou ding ham ti chu. Kakipah e, tuni nikho a video hin sep nau chan chung hitante, kakipah e. Bye bye ga bol. Bye. Bye.